Добрый день, дорогие друзья! Хайырлы көн, достар! Һеҙҙе үҙебеҙҙең каналдағы башҡорт теле дәресендә күреүебеҙгә ихлас шатбыҙ. Повторим лексику предыдущих занятий. Для более прочного их закрепления можно запомнить считалочки или детские четверостишья. Например, для запоминания слов по темам «время», цифры и числа целесообразно выучить следующие рифмовки. Сәғәт һуға түәл бер, сәғәт һуға түәл ике. 1-2. Сәғәт һуға түәл 3-1-2-3. Сәғәт һуға түәл 4-1-2-3-4. И так и далее. Чтобы актуализировать лексический материал по теме «Семья», рекомендуем напевать песню про пальчиковую семью «Бармактар гаиләһе». Вы можете найти видео к песне, сделанные в формате караоке на канале YouTube. Атай бармақ, һин қайда? Мин бында, хәлдәрең нисек? Әсәй бармақ, һин қайда? Мин бында, хәлдәрең нисек? Ағай бармақ, һин қайда? Мин бында, хәлдәрең нисек? Апай бармақ, һин қайда? Мин банда, хәлдәрең нисек? Бәпес бармақ, һин қайда? Мин банда, хәлдәрең нисек? Запомнить термины родства помогут детские стишки, например, Гузель Сиддиковой или же Расимы Ураксиной. Яратам. Әсәй мине ярата, атай мине ярата, әсәйемді, атайымды мин дә бик яратам. Икенсе шиғыр. Өләсәй. Өләсәй, әсәйгә һин әсәй. Әсәйем булғанға зур рәхмәт, өләсәй. А сегодня мы научимся говорить о погоде за окном и о временах года. Эти два понятия, несомненно, связаны между собой. Познакомимся с лексическим минимумом. Яҙ – весна, тамсы тама – капель, ҡояшлы көн – солнечный день. Ағастар япрак яра, на деревьях распускаются листья. Умырзая сәскә ата, подснежник цветет. Ҡар ирей, снег тает. Табиғат яшелләнә, природа зеленеет. Гөрләүек – ручей. Следующее время года – яй, лето. Яйғыр сыға, появляется радуга. Йылға буйында у реки. Ел иҫә, ветер дует. Еләк бешә, ягоды зреют. Эҫе – жарко, жаркий. Йылы – теплый. Һыу инә, купается. Следующее время года – көҙ, осень. Болотлы – облачный. Күләүек – лужа. Ҡулсатыр – зонт. Өшөү – мерзнуть. Ямғыр яуа, идет дождь. Йонсу – пасмурный. Япрак ҡойола, листья опадают. И следующее время года у нас кыш, зима. Ҡар яуа, снег идет. Көрт – сугроб. Боҙ – лед. Һалҡын – һыуыҡ. Холод – холодно. Санашуа катается на санях. Тайғаҡ – скользко. Ҡарбаба яһау, лепить снеговика. Закрепить лексику по теме нам поможет следующий видеосюжет. Сәлем, Гөлшат. Сәлем, Назгүл. Нисек килеп киттең? Өшөнөм, уф! Әйҙә, түрҙән ул. Йылынырһың. Тышта тайғаҡ. Ҡарлы ямғыр яуа. Радионан синоптиктар әйткәйне шул, ямғыр яуа тип. Тик ҡар тураһында бер нимә лә әйтмәнеләр. Ҡулсатырымды алғайным. Көслө ел сыҡты. Ҡулсатырымды ватты. Таштап киттем. Йәл, иртәгә урыны менән ямғыр, ә урыны менән ҡар яуа тиенеләр. Ҡайҙа нимә яуғанын белергә ҡалды. Эйе, тап шулай. Ҡасан яҙ етә инде. Ҡояшлы йылы көндәр, сылтырап аҡҡан гөрләүектәр. Умырҙая сәскә ата. Ә мин ҡышты яратам. Аппаҡ һалҡын ҡыш, санала йөрөйһөң, ҡар бабайһайһың, бала саҡы ҡайтҡан кеүек булаһың. Наҙгүл,
Тәбиғәтен насар һауа торышы булмай тиҙәр. Һин шуның менән ризаһыңмы? Эйе, риза. Ямғыры ла кәрәк, эҫе ҡояшы ла артыҡ булмай. Матурлыҡты күрә белергә кәрәк тимәксеһеңме? Эйе, нәҡ шулай. Алло, тыңлайым. Эйе, иҫләйем. Ярар, нисәлә? Байрас, мөмкин булһа, 2 билет ал әле зинһар өсөн. Мин әхирәтем менән барам. Гөлшат, һөйөнсө. Беҙ бөгөн Чайковскийҙың «Миҙгелдәр» симфонияһын тыңларға барабыҙ. Опера һәм балет театрында сәғәт киске 7-лә башлана. Һо, ҡалай шәп. Әйҙә әҙерләнәйек улайһа. Әйҙә әҙерләнәйек. Һин нимә кейәһең? Мин күлдәкте кейәмәһең. Друзья, на прошлом занятии мы с вами брали повелительное наклонение глагола. Сегодня пойдем дальше и узнаем, как образуется настоящее время изъявительного наклонения. Возьмем форму повелительного наклонения второго лица единственного числа. Например, «яха» – «делай», «эши» – «мерзни», «ос» – «лети», «уth» – «расти». Далее образуем форму настоящего времени третьего лица единственного числа по таблице. Он делает, он мерзнет, он летит, он растет. После основ глагола, оканчивающихся на гласный, добавляется аффикс и краткий «и». Яхай, эши. К основам на согласный присоединяются окончания «а», «э», «оса», «уθε». Все остальные формы образуются на основе формы третьего лица единственного числа. Рассмотрим таблицу. В первом лице единственного числа после основ на и краткий «и» добавляются аффиксы «эм», «ом», «ым». Яхаем, «эшием». После основ на «а», «э» присоединяются окончания «м». «Осам», «уθем». Во втором лице «хэн», «хэн», «хон», «хэн», «яхай», «хэн», «эши», «хэн», «осахан», «уθехэн». Во множественном числе будут следующие окончания. Первое лицо «бэв», «бэв», «бот», «бэв», «яхайбэв», «эшибэв», «осабэв», «уθебэв». Второе лицо «хэгэв», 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 «яхай», «хэгэв», «эши», «хэгэв», «осахэгэв», «уθехэгэв». Третье лицо «дар», «вер». После основ на и краткий «и». «Яхай», «дар», «эши», «вер». «И» есть «лар», «лер». После гласных «осалар», «уθелер». Попробуйте сами проспрягать уже знакомые глаголы по лицам и числам. Например, возьмем глагол «я рад», «люби». Сначала сделаем форму третьего лица, единственного числа. «Я рада», «любит». И уже на основе этой формы составим предложение. «Мин кышты яратам», «я люблю зиму». «Хин кышты яратахан», «ты любишь зиму». «Ул кышты ярата», «он», «она» любит зиму. «Беҙ кышты яратабыҙ», «мы любим зиму». «Һеҙ кышты яратаһығыҙ», «вы любите зиму». «Улар кышты яраталар», «они любят зиму». Приводя итог сегодняшнему занятию, хотим дать следующий совет. Изучайте новые слова не по темам в учебнике, а по областям, которые для вас актуальны. Это можно делать, проговаривая, что вы видите вокруг себя, или попробовав написать о своих чувствах. Один из эффективных способов такого изучения – ведение дневника. А первой записью в этом дневнике может стать, например, стихотворение Земфиры Акбутиной. «Времена года. Миҙгелдәр. Йәшел күлдәкле шат көләс гелән. Һикереп уйнай йәй беҙҙең менән. Уҡыуҙар етте, йәй артта ҡалды. Һары бишмәтен көҙ кейеп алды. Көндәр һыуытҡас, ерҙән йәм китер. Аҡ тунлы бабай тиҙҙән ҡыш етер. Әгел күңелдә яҙ ағай атлай. Янында күк күҙ Яҙһылыу апай. Удачи вам в изучении башкирского языка. Уңыштар һеҙгә, һау булығыҙ!